Has estado comiendo esta cosa verde toda tu vida y tal vez ni lo sepas. Esto es uno de los alimentos más comunes del planeta. Hace más de 2000 años, en la antigua China, el proceso comenzó con la recolección de una alga verde encontradas en lagos y ríos de agua dulce. Después de ser recolectadas, estas algas eran lavadas y cuidadosamente limpiadas para eliminar toda la arena que en ella había. Luego se cortaban en pedazos pequeños y se mezclaban con agua. Esta mezcla se extendía sobre marcos de bambú con mallas finas, algo parecido a la fabricación de papel artesanal. Mientras el agua se escurría, las algas se asentaban formando una capa uniforme. Tras secarse al sol, estas láminas finas y crujientes se convertían en lo que hoy conocemos como alga nori, que utilizan para el sushi e incluso en sopas.